mis Afric agus an nuhléime fág fuine é. Fág fuine é. Fág fuine é. Cóirde is se Colm agus Jack. Froganna is se head. Téan siad go chanáid le chéile. Maid na bháin chuidir seach go loch gréine, chun na gara finín a dhéiscint. Iasc is se finín. Síos an lá na lo, gach poc léimán mertica. Nuair frisidir loch, isteach lo den lé mór a bháin. Síos lo go bun an locha. A inín, an bhfuil tú ann, siad. Bhí cónaí inín i digín beag cluthe agus lochra ag bun an locha. Nuair chuile se na froganna amach leis agus a arabal ag á luascaige. Mór i éver maidin, sa finín. Mór a dictas muide, san bheirt. Cad ar bhaileh bh gimmert, sa finín. Cluthe fálaigh fiig, sa Colm. Se, sa Jack. Bheith anna sportagan ag dul i bhlach. Ó bhí áthas an dain ar inín. Raim se bhlach mar sin, sa finín. I mígí libse agus tá snígí i cóidih. Dhiimig a bert as tá snéadar i cóidih. A héan, a dó, a tí, a ceir, suas go fethe. Se linn, sa Jack, as chu sé féin agus Colm sa tóir ar inín. Níl sé frist finín a gháil. Bhí ólas aige ar gathát sa loch a dhéad fé dul a bhlachan. Dheach Jack leis tíir do chloch fór. Ní raibh finín an. Hantu a gum, sa Colm, ach ní a bhá nach scá mór. Tháinig tuisir sa deire nó náráidir in án techt ar inín. A inín, sa Jack, tar amach a bhuachail. Má se do thola a inín, sa Colm, a dhíní seas. Níor bhís sa Colm agus Jack go raibh iascair ar thaobh a locha le linn an ama seo. Bhí ocras ar inín. Nuair chnig sé an pís a ráin san isce, rúd se gachéí dúirt a bháthar leis, as choscail sé bhéalchan é dhéthe. Ó bhó, bhí finín gafa. Dhéann sé iirecht déalú ag luasca sa gléim. Ach níor sé in án é héanaas héire, agus is gar go raibh sé an mála an iascair. Cáir, sé sin, a Colm, a Jack, cáirí lom. Tháinig Colm agus Jack in níos go bar an locha. Bhí an tíoscair díorcha gemacht, é féin agus a bhála. Bra sásta bhí sé leis féin. Bheith iascórge le haid dinéad. Chur finín a cheann amach as a mála. Ó cáirí lom, sé sin go brónach, ach conas. Con sa dhearróch leis na froganna a garabeag finín a chuirt arás de scíh fianóra loch gréine. Landad ar steach sa digíniad. A nómad a bhéad ar stig lag Colm a húil ar hana scát a rothach sa chúna. Féach, sé sin le Jack. Féach, dhéata mí sé sin a úsáid. Dhéanad ar plán. Háid Jack an scát a faoin mórd. Ó sa hiún, bhí finín ina lí ar phláta. Bhí Colm go maithe gléimt go háard. Suas leis ar chathír agus as sin léim sé ar mórd. Dheachad ar timpeall, féchant a raibh a tiascair a techt. Ach, bhí sé fós sa histin a páirtreacht go sunnad a féin. Háid Colm an pláta go himil a bhuaird. Bhí an scátála ag Jack faoin mórd, agus é dírithe ar an noras oscailte. Bhí Colm ar a dhíhall a ggéirigh an pláta há agus a deire dairig leis. Denach smidaríní don pláta. Amach leis an iascaire agus úna an dánair. Ach bhí sé ró dhéanach. Bhí an trúr lethlí síos an cnúc. Colm, Jack agus finín. Rehan tiascair go dtí an doras. Hit sé thar cathír. Bhí sé ar buile ceart. Nuair bhar gáirde i bhfad a dul arás go dtí loch gréine. Bhí an tros síos an cnúc thó tainmhach san go dhéanaidir darúd beagnach ar an agla bhór bheortha tamlín ó hin. Stop an scáta!
As sa colm nuair a bhain siad amach broch an locha. Ach, bhíad dul ró hapig. Isteach leos an isce. Le héad de sport. Chuig an scáta síos go tóin puil. Bhíad anna hásta bheithrásig snáf sa loch. Ach, bhí an tros síos a canop, chóhíhann sin, ná bhfuil éon rud eile carastóibh. Ach conas an scáta thuair de níos a ríis chun go raidís trúr ag scátáil síos le fána. Ach, ba cheartó fannach go nimóch an tiascara ar leion de siide, ná cheart. Slán fóilín.